Ipsa terra, a nona incipiendum est. Sirect memini. Ipsa terra, quasi quibusdam redimitam si visonis cingulis esse videtur, e quibus due extremae caeli vertigibus submixi frigore obbriguit. E quibus due extreme cioè vertigibus su Submixos. zone subni Subnixai. subnixae, bene, e quibus duae nominativus extremae subnixae sunt subnixae vertigibus cieli, non è? Ah, bene, ergo loquitur Zonis. de zonis Er, et zona est vocabulum, sì? Femini femminili generis generis, bene. frigorifero. Vivi. Audivi. Ah, Audiseam. Se meni bene Audis per instrumentum puor. Ottime, ottime audio, ottime. Ite Tam dic. bene audiut et sonorem tuam audiverim. Nesque quid factum sit, sed haec is vita semper solmus adire eam vacientem. Nunc Mox loquentem, non intimir. idem mox loquentem ut spero, ut equidem spero, sed Vita, nunc loquitur vidente. aliquantulum anglicae. Quod bonum est. Mox videbis. Lingua anglica est difficili, setiam infantibus, qui nascuntur in civitatibus federatis. Non è difficile Vita, infantibus ludo, qui. ludo, nunc, scio, scio, schio. Sed videtur lingua sinica difficile omnibus. Difficilis. Difficillima omnium. Difficillima. Ergo subnixae fri. Ite. Cum vidi eam, come Quam? redigitur in primo tabulatum? Il primo tabulato. In primo tabulato vide eam in mensa. Sororem. Ita vipi. Ah, credebam linguam sinicam. Quid? Bene. Credebam te vidisse linguam sinicam. Ah, Ita, et sarò in mensa, Ita. vidiculae meae fuerunt in mensa, et illa habuit, come ridicitur baculum, et iam habuit baculum in manibus, Ita, atque in eo erat ut canelet. ita, volebat candere, ei multum placet audire modus musicos, ergo volebat candere. Et nunc, ponendum mihi es in capsa, et Ah, non iam ecco. possum relinquere in mensa. Qui ascendit, Ita, Ita. Ed ein cum non potuit ludere fidiculis, ibitat clavicordium, aperuit et coipit canere. Canere clavicordio. Vulcaner omnibus instrumentis. Canere, Aliquanto. benedix. Coipit. Ludere clavicordio. Bene. No, ludere clavicordium. Ludere clavicordio, ablativo, sicut No, canimus locor instrumentis. sicut anglicae. Ah, Clavicordio. clei, eta. Se diciamo latine possiamo dire ludere clavicordio. Per Ed est vero? ludere, Ego dix. ludere canendo significat. Possiamo ludere instrumentis musicis, quod est non ita bene canere, sed cantitare ludendo. No, ita, possumus. Dicitur latine. Apud Virgilium quoque nisi in Ita, memoriam faciebam hoc fallit. cum amicis. Quid? Ludebas Ludere, essi. Ah. fidulis. Fidiculis, sì. Et tu afuisti, audivisti unum carmen. Ita. Ita, memini. Sed. Sed, male ludis cum amicis. No, pulcre, mi placuit. Sed hoc non fuit seriosum, id grav... Come le dicitur? Serium grave. Hoc non fuit serium quod faciebamus. Spettamen placuit. Duae zonae in sententia decima. Duae Aspetta. zonae... Frigore, no, aliquid aduc in nona. Subnixa e frigore. O. Ipsa terra quasi quibusdam redimitam si visonis cingulis Oh, esse videtur, okay. e quibus duae extremae cali vertigibus subnixae frigore obbriguit.
Frigore obriguerunt. Zonae, Ah, extremae. ergo zonae. Ita, obriguerunt. Ita, pluralis. Media autem solis ardore turretur. Bene. Duae zonae temperatae habitabile sunt, sed qui zonam australem inculunt, non tatum transversus, sed etiam adversos insistunt nobis. Ita sed etiam adversi insistunt nobis. Benedicis. Bene. Ita homines qui terram inconunt, interrupti sunt, neque cuiusquam nomen ad gloria in omnibus terris dilatare potest. Potes dilata? Dilatari. Bene. Quid autem mea interest? Apostoli sermonem fore de me? Bene. Necesse est tempore certo? Ita. El. Elu. Eluvionem? Dove? Eluvionem et Exustionem? ita. Eluviones et exustiones Exustiones terrarum accidere. ita. Homines populariter annum uno solis anfractu verbum est Me metiri, ergo. ergo. Metiuntur. Bene. Setum demum, cum cuncta astra eurum reversiandum totius cavi descriptionem ratulerint, magnus an... Asmendum quendam, quodam per ignoscas. Septum demum cum cuncta astra eodem. Quid? Tum demum cum cuncta astra eodem reversi e andem totius, cioè est mendum quodam, portasse tipografico, in hac sententia. Dicas mihi. Homines populariter annum uno solis anfractu metiuntur. Setum demum cum cuncta astra eorum diversi eandem totius. Cuncta astra e odem re Reversi e andem tutti. sed cuncta astra est, no, Cuncta astra asmendum. cuncta astra est genus, Genus debet esse reversa. no, Se non è it non è reversa cuncta debit essere. astra etiam prave est. No. Ah, est cum sicut quando an. No, est cum rettulerint. Ah, Cum cum cuncta rettulerint. astra e odem reversa re un rettulerint e andem descriptionem totius celi, est futurum. Ergo Bene. reversa, cur reversa, neque reversi. Quod cuncta astra est neutri generis? Bene. Et reversi est masculini, ergo non bene se abet, non quadrat. Cuncta astra e odem reversa e andem totius celis descriptionem retulerint. Magnus Solmus annus. pluramenda invenire in libro qui Atenas secundum volumen inscribitur, ergo toma poste amitet documentum all'Academia mut emendare Emendent. ita. Emendent. Pergamus. Pergas potius. Ita, e andem tutius caedi descriptionem retulerint, Magnus annus expletus est, quius ad hoc vix vicesima pars conversa est. Bene. Ergo hoc est illo tempore, tantumoro vicesima pars conversa est. Nunc tempore nostro fortasse. Portasse
Fruttasca. Iam conversa est fortasse si sono si consideramus quattuor partes iam conversa est una pars plus minus paulo minus quam una si consideramus quattuor si consideramus viginti partes quattuor partes plus minus conversa sunt. Qui abbiamo tempo Adesso sunt transacti eta, eta, plus minus eta. Aduc abbiamo tempus. Interdum. interdum necesse est membrum vulneratum a medico amputare. Ampu? A medico, ampu? Tari. Amputari, Sum ludi. Didia meglios, shit. Non sum ludi, sed idem disco. Iemi noctibus frigidis, terra pruina quasi nive operitur. Operitur, bene. Horatius cocles ponte rupto tibrim tranatavit. Tranavit, tranatavit, bene. Bene. Vediamo. Tantum hoc vel in medicas. Cur homines non possunt avere consequi famam aeternam, immortalem. Cur. Tantum vel in me hoc dicas. Cur homines famam aeternam consequi non possunt? Ita non possunt consequi famam aeternam. Quides fama aeterna? Immortalem. Quides fama? Ah, tu etiam. Fama. Fama aeterna, fama immortalis. Quides fama? Quides gloria? Ah, fama immortanem assequi non possunt, quod imperium eorum non est tamagnum quam putaverunt. Hoc est quod, diciamo, hoc est verum, sed rectum responsum non est, vel saltem non omnino est. Cur. Quia? Aspetta. Che per sé mundus non est aeternus. Abet finem. Non elegimus de luvionibus, de exhaustionibus, de illo magno anno, quo Ita. omnia ad finem pervenient. Si erit finis rerum omnium, posse erit iterum initium, sed erit finis rerum omnium, ergo Ah, bene, ergo. memoria delebitur. Illustrium virorum. Cum erit incipium iterum Initium, ita, incipit. dicent homines, tantum unum hominem esse No, novum initium, id est, omnes nihil scient de rebus preteritis. Et initium, iterum, et fortasse erit repetitio. ergo non erit Google, E non arundem eset Google rerum. Hangouts, non eset Non telefono. satim, est fortasse tantum repetitio rerum omnium, ergo si fuit quodam tempore preterito, iterum erit tempore futuro, eodem tempore, sed repetitio, ed est, si habemus formam orbis, res repetuntur, ne repetantur, opportet habeamus lineam, et progressionem, constantem, perpetuam, a quodam principio usquad finem. Sed si Ita est ergo. motus circularis, est itus et reditus, res iterum fiunt. Hoc Ita. dicebant. Hoc dicebant.
Ergo, iterum haberemus colam nos. Ita, verisimilitur, iterum Et insidious. scirem comodo esses, ergo scirem te esse iratum, te putur mese iratum, ed in fecidim exercitiante. Portarsi. Scirem Pergamus. quidsit brevera bonus discipulus. Ah, ego nesce quid sit bonus discipulus. Ego nunquam fui neque unquam abui, ergo de bonus discipulis iudicare neque. Spero discipulus tuos non aspidiculas spectare. Ah, Ioannes silentes. se ego nunquam abui bonus discipulus. Abui discipulus, nunquam bonus. Sempre possunt esse meliores. Ah, sempre possono Nun. essere migliores, Ita. portasse. Ergo, si sempre possunt esse meliores, non sunt pessimi, neque fortasse boni, sunt mediocres. Legge, sumus in pagina quadringentesima decima settima. Quelegendum est, de gloria eterna, et animo immortali. Ergo, de gloria aeterna et animo immortali. Quo circa si reditum in hunc locum disperaveris, in quo omnia sunt magnis et prestantibus viris, quantitatem es ista hominum gloria, quae pertinere vix ad unius ani partem exiguam potest. Igitur, alte spectare si voles, atque hanc sedem, et aeternum domum contueri. Contueri? Nec contiguer omnes. Neque te, Tentiguer. ita tuum memoria mandavisti, hoc. Visnete tissue? Ah, non habeo. Cape. Eta, eta. Ci ho visti. Sono in itinere. Debebo uti illud. Uti cum Potestate casu quales ita ilo potestate illa potestate quales in bello bello ita astrale in vella astrali ita tonicitis ita dabo tibi non novum non nova mappulam quid non dabo no, non novam ah bene Dane Ergo mi extingam. reddes. No, no, tantumero. Tatumono? Come le dicitur? Ah, aspetta. Aperiam gladium. Come le dicitur? Scusate, illos rubros gladius qui solent. Illum rubrum gladium. Quod solet esse splendidum. Qui Solet. dolet. Qui. Gladius est masculine generis. Quod Qui solet. dolet. Qui. Ah, Qui qui. solet. Ita. Qui solet. Comuni dicitur? Comuni dicitur ides pert lucem? Qui fert lucem. Qui lucem fert. Ita. Qui fert lucem. Aperiam hoc, si Davis mihi sicut quodiam usus est. Ah, tatus timeo. Bene, sed Leggas. non es tam proculquam putas, si consideramus modo quo Scipio dixit. Ita, est verum. Sed ego tamen habeo tissue, tu vero non habes, ergo, neque tam prope sumus ut possim tibi dare. Contueri neque. Contuere, neque te sermonibus vulgi dederis, nec in primis humanis spem posudis rerum tuarum. Suis te oportet, in cebris ipsa Il vir... lecebris.
Illecebris ipsa virtus trahat ad verum decus. Quid de te ali loquantur? Ipsi vidiant, sed loquentur tamen. Loquentur. Loquentur tamen. Sermo autem omnis ile et angustis cingitur is regionem quas vides, nec umquam de ulo perennis fuit, et obruitur hominum interitu, et ob divioni posteritas extinguitur. Posteritatis extinguitur. Consiste. Primum vidiamo se a collegisti. Pergit loqui quis. Id Scipio Africanus Pior. Bene. Possumus dicere Scipio Africanus. Bene, se sarebbe ambiguitas in de oritur. Quo circa dicit? Si reditum in unc locum desperavis, desperaveris, in unc locum, quo in loco il est? In telure? Ubi est Scipio Africanus? Est mortus. Ah. Apparet in somnis. Scipio Africanus est in Maior, caelos. In? Caelo. Ita. Ergo, ubi sunt beati, nonne? Ita. E dicit, si tu, Emiliane, desperaveris reditum in unc locum, ubi ego sum, in quo, quo in loco, omnia sunt magnis et prestantibus viris, in quo omnia sunt reservata quibus hominibus, vilibus, hominibus, debilibus, pigribus, magnis viris et prestantibus. Prestans, validus illustris, preclarus, ergo ibi tantum homines insigni virtute ornati versantur, nonne? Prestantes et magni homines, viri, tasse femmine non sunt, tantum viri, versantur, che dici viris, no, quanti tandem est ista hominum gloria, quae pertiene vix ad unius anni partem exiguam potest. Ergo, interrogat, si desperabilis reditum in locum ubi ego sum, unde te lo allocor, quanti est, quanti momenti, quanti prezi est, ista hominum gloria, quae ad quid pertiene potest, io sia? Ad unius anni unius exiguam per dire potes ad partem exiguam unius anni ita quae vix per tenere potes ad partem exiguam unius anni de quo anno locimur de magno anno de magno anno ergo gloria vix per tenere ad exiguam partem illius magni anni ergo ita. est fragilis est caduca nonne ita. Igitur, dicit Scipio, alte spectare si voles, alte specta. Quidis, voles, hoc. Ah, volare. Non volare. Nem quid est? Non è volare, non est volare. Non Impro è volare. Impro vestequae. Ah, no, è, mamma mia, ah, dixerit Lydia. Quid est voles? Est futuro, mic. Quia sia attentius in spexeris, videbis esse futurum, cur. Igitur alte spectare si voles, neque te sermonibus vulgi dederis, futurum et duplex futurum. Velle, volo vis vult, non volo volare, volo velle. Ego volo dulcia, ex sempre grazia. Sed dulcia non volant. Ergo, si alte spectare cupies, voles. Eh? Ita. Bene habet. Ita bene habet. Ergo, voles ex quo vocabulo. Voles ex vocabulo belle. Et da, dicas mi futurum ius vocabuli. Et cave. Queso. Nemenda facias. Aliauquen volabis, si menda facies. Quo?
volabo propter Timorem. magnitudinem, non magnitudinem verberae. Verberum, eta, Secundus. ergo. Dami futurum, uius, dicasmi futurum, uius vocabuli, velle. Volem. Dicasmi futurum, verbi leggere. Legam, Ah, e volam. cur volem, volam, neque Volam. volabo, volam, voles. Volest. Ita, volet, vo? Dicas, dicas. Volemus. Vole? Volemus. Podetis. Ita? Volent. Volent, sic est. Ergo, alte spectare si voles, alte specta, nunc. Quid? Alte specta. Alte, Vol. alte specta, no? Alte, quid est alte spectare? Sursum. Ita, sursum. Si voles improbe, alte spectares, atque hanc sedem, et aeternam domum contueri, hanc sedem, id est sedem ubi est Africanus, et domum aeternam contueri. Scis quid significat hoc vocabulum, non è proprio nubile. Intueri. Intueri, id est? Eta, ergo, et aeternam domum spectare, contueri, mirari, neque te dederis sermonibus vulgi. Id est, te non dabis sermonibus vulgi, des non curabis, quid te dicat vulgus, quid te dicant ali homines, nonne? Bene. Nec in premis humanis spem posueris rerum tuarum, nec spem rerum tuarum posueris in premis humanis. In premis quae homines dare possint, cur quia Africanus logiam loquitur et mox amplius loquetur, et narrabit, commodo vocator Emiliano, de magnis illis premis, quae sunt in illa sede celesti, ubi versatur. Ergo, dicit Africanus, Emiliane, nepos noli spectare famam huius mundi, quae peritura est, quae ad exiguam partem unius anni spectat, noli considerare premia umana, sed altius specta, alte specta, hanc sedem, ubi sunt premia eterna, hominibus destinata qui, videbimus hoc, videbimus quibus hominibus, sì, Bene. destinata, to be continued. Ergo, ergo, quid dicit, si te non dederis sermonis vulgi, neque premis humanis, neque in premis humanis posuit spem rerum tuarum, et videbis spectabis alte, hanc sedem, quid fiet. Suis Theo portet illecebis ipsa virtus traat, ad verum decus. Quid sibi vult? Suis illecebis o portet te traat, ad verum decus, ad verum honorem splendorenque. Quis o portet suis illecibus, illecebris traat, Emilianum? Quis, si ve, quid, iosia. Suis illecebris, illicere, allicere, non? Sic ut exempli gratia sono vel canto suo Orpheus allicebat bestias, non? Ergo illecebre suntque alliciunt. Ergo suis illecebis oportet ad verum decus te traat quid? Quid? Ipsa virtus. Ah, virtus. Ipsa virtus o portet te traat. Id est virtus, quodammodo per se est colenda, nonne? Quia virtus efficit ut trahamur ad maiora, ad premia celestia.
Ita. Ita, currides. Quod idem dixistiat quae antea. Quid vis tibi dicam sum in Italia? Ergo, Et sonus corruptus. cum puis incivitatibus foederatis, ego tibi docui et non perperam dixis. Sed aures tunc erant assuete, Ah. sono lingue anglice, nunc Paulo Minus. Ito nunc. Come dici tu? Virtue. No. Virtue. Dicas tu. Virtue. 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 Ah, ma senso tu intelligi. Cum redire in civitate sfederata, sitrum discam unc sonum. Sicut hoc. Dicas hoc. Qua lingua, secondo qua Ah, dus. lingua è scriptum hoc? Hoc dicitur anglicae. Co. Co. Chu. Chu. Sicut. Chu. Ac de casa dixi. Chu. Vichu. Vichu. Da. Sicut. Dicas ver. Dicas ver. Dicas Ver. ver. Chu. Ver. Vechu. Virtue, Tissue. tu, tissue, tissue. Virtue, virtue, virtue. Sì, non è timide, me intelligent. Ita, et ergo. Quid? Id nunc locor latine sic ut itados. plus minus. Non si Nos volo, ma... si volo, omnino sic ut itados posso. Schio. Ergo, quid de te aliloquantur, iosia, ipsi videant, sed tamen loquentur, quid de te ali homines dicant, ipsi homines qui hoc dicant, videant, sine dubio loquentur, ali quid tamen dicent, sed quidad nos? Sermo autem omnis ille, et angustis cingitur, is regionum quas vides, ergo sermo omnis ille, sermo hominum angustis cingitur. Id est? Per Quid sibi ult? sio quid significant omnia vocabula sed Non intelligi sententia. non Plus saccharis sumendum est. Sermo autem omnis ille, cingitur angustis. Quid sunt loca angusta? Sunt loca parva, nonne? Quindi et contur sicut etiam angustiae angustiarum. viae latae et angustae. Bene, ita, recte dicis. Et est etiam vocabulum angustia angustiarum, nomen. Ergo, sermo hominum cingitur angustis earum regionum earum locorum quae vides. Non possunt dilatari. Non possunt, non pote sermo eorum hominum a multis audiri. Habet suos fines, et fines sunt regiones, quibus cinguntur illi homines. Ita. Praeterea sermo nec unquam, nunquam de quodam viro fuit perennis sermo. Nunquam fuit perpetus, nunquam fuit perennis, et obruitur, tegitur, et corrumpitur hominum interitu, et oblivione posteritatis extinguitur. Ergo fama, sermo, obruitur, interitu hominum, quid sibi vult? Interitus, quid est? Interire. Oblito sum. Ubi est tua virtue, virtue. Non Obruitur. est sure. Est true. Tu, Virtue. virtue, virtue. Virtue. Nunc Nunc effic dubitas nunc tu quoque, nunc et ego sum in culpa. Sed que, et tu nescis quid sit interitus. Interitus est mors. Interire aita. significat morire. Mori, ignoscas, ferire. Ergo, sermo fama memoria eorum hominum obruitur, tegitur, occultatur,
evanescit, morte hominum qui noverunt eos homines, ed extinguitur prorsus oblivione posteritatis, posteri obliviscuntur, eorum qui ante fuerunt. Ita. Ergo fama quam possumus consequi apud homines, es brevis, parva, fragilis, fluxa, caduca. Non ne ministine quae dixit etiam salustius in inizio, in principio, et operis quod est decurazione Catiline, et alterius operis, belli jugurtini. Fluxa est gloria hominum. Non leggi, legimus hoc. Item, ut credo. Ut credo aliquando legimus. Pergas legere. Quaecum... Ita, quaecum dixisset? Ai, tantum ora hoc legimus. Quaecum dis... Dimissio, quatusum. Quaecum dixisset, ego vero inquam, Africane, sic quidem bene meritis de patere quasi limes ad caedi aditum patet, quamquam a pueritia vestigis ingressus pateris et tuis decori, Decori. decori. Ergo, cur non solumus, quidi solumus elongare literam quod est in ultimo sillaba, sic decori. Decorii, et tu posui sictum, sed ictus sibi non est, est decori. Si vol deinde Ah, si vis decori. conservare, quantitates, debes non modo in ultima sillaba, in ultima vocali, conservare quantitatem sed ubique, ergo debes etiam dicere de fui enitar, vel vero enitere, et sic abeto, non esse te mortalem, sed corpus hoc, nanimis esque forma, ista declarat. Ergo, an semper producis sonum, annunquam. Sic lingua hispanica, non hispanica, sinica. Quodam, in lingua Iones cinica pos, sunt toni, sunt, come dico, ita, Iones onus pos, pos, forza. ego dixi, como lo decis tu non sinica me demonstrare mihi paginam et dixi, legi totum paginam tam quito, Est ed, ius lingua materna. ita, sed loquitur rangi hesicut Americanus. Dixisti. Ita, docitur amice, sicut Americanus, ed propter pruntiatio quod est, vere idem. Praete. ingressus patris tuis, praeter quod est sinicus, et apparet ex vultum, et tuis, decori vestro, non? Docuri vestro non defui, nunc tamen tantu premio exposito enitar. Enitar. Enitar, ah, recte dixiant. Enitar, multo vigilantius. Perge. Et ile, tu vero enitere, et sic habeto, non esse te mortalem, sed corpus hoc. Nec enim is est quam forma ista declarat. Sed mens cuiusque is est quisque, non ea figura quae dicito demonstrari potest. Deum te igitur scito esse, si quidem est Deus qui viget, qui sentit, qui meminit, qui providet, qui tam regit et moderatur et movet id corpus cui prepositus est quam hunc mundum ille princeps Deus. Et ut mundum ex qualam parte mortalem ipse Deus aeternus, sic fragile corpus animus sempiternus movet. Consiste che in incipit argumentum de immortalitate animi. Sed Scisneme debere scolam habere hora decima cum toma. itane Ita. per Skype, non? Sed Ita per Skype. non è mercoledì solatis serius a bere? Non iam. Ah, ergo edicam mittam nunzum edicam est expectandum aliquantum, volo Potis. splanare. Eh? Et quand io expect... Expectabit, expectabit decem tempore spunc, non le timere.
Ergo dicas portasse quadriginta temporis puncta ut possum pacere exercit. Quam celestus est. Aspetta, aspetta. Improve. Aspetta. No, no, non li riverati, credo. No, no, tanto un decem temporis puncta postulo, eh. Ergo tempore quo facio exercitia putavi ted me docere. Oio, io sia. Sed, quem cum dixisset ille Scipio, ego vero inquam africane, si quidem benemeritis de patria quasi limes ad celi aditum patet. Est nunc Scipio Milianus, qui respondet quodammodo, nonne? Ita. Quel ita, quella firma tali qui, e dicit, quoniam siquidem, quoniam bene meritis de patria, id est hominibus bene meritis de patria, dativus, Ita. quasi limes ad celi aditum patet, quasi, vide, limes, id est via angusta, ad celi patet aditum, aperit aditum ad celum, nonne? Ita. Est limes qui aperit aditum ad celum, is hominibus qui sunt bene meriti de patria, qui pro patria egerunt. Hoc est quod dicit Milano, sergo sia, hoc est, quamquam a puerizia vestigis ingressus patris, et tuis decori, et tuis, decori vestro non defui, nunc tamen tanto premio exposito, e niter multo vigilantius. Qui dicit, quamquam iam inde a puerizia, ingressus vestigis patris, et tuis, vestigis patris mei, Emili Pauli, et tui. Quid significat vestigis ingredi, vide? Vestigis ingredi significat vestigia sequi. E qui ergo dicit Emilianus, dicit se inde a puerizia imitatum esse, secutum esse, Patrem? quos? Patrem et? Patrem et avium? Avum, des Scipionem Au. Africanum, nonne? In vestigis patris et tuis ingressus, non defui, decori vestro, non defui vestro onori. Vestra e fame. Desse cum quo casu coniungitur. A genitivo. Vide, Quindi. vide, vide, vide. Decori vestro non defui. Ah, ablativo, ecco buttavi. No. Minime. Ubi est. Decori vestro non defui. Est seconda linea alterius pagine. Dativos. Ita nisi est, ita. Non defui decori vestro. Id est parfui fame vestre. Decori vestro. Parfui. Non minus. Non defui. Sed parfui. Nunc tamen, quoniam audivi quae dixisti de premis quae spectant homines benemeritus de patria in cielo, nunc tamen tanto premio exposito, quid est tanto premio exposito? Tanto premio mostrato, exposito. Escasus? Quid? Casus ablativus? Et est ablativus? Absolutus. Ita. Tanto premio exposito, dicit Emilianus, enitar multo vigilantius, enitar, maiore nisu, maioribus viribus, ut perveniam ad anc sedem celestem. Multo vigilantius, multo attentius, nonne? Ita. Qui annescebat ille de premis ibi positis.
Et respondet, quid respondet Africanus? Tu vero enitere. Enitere quidest grammatice. Enitere. Es imperativo. Qui è infinitivus est? Niti. Niti sive eniti, nonne? Ita quoc ito graece quod primum cum vivi non eps, Litera literam E, litera. putavi esse tempus perfectum non auristi. Ah, no, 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 no. Ergo, tu vero enitere. Et sic habeto. Sic habeas, sic intelligas. Non esse te mortalem. Tantum corpus tuum esse mortale. Te non esse mortalem. Intelligis qui dicat. Ita. Dicit, homines iam dixit esse constare, dicit homines constare duabus ex partibus. Corpore et Et anima. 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 Cive animus me sunt pendet scriptoribus intelligimus, spiritus. Una Altere ex is duabus partibus est mortalis. Quae pars est mortalis? Quae pars est mortalis? Corpus. Corpus est mortale. Et altera ergo est immortalis, dicit. Et habet originem divinam, quam postea ostendere conabitur. Vediamo se è quellecisti. Nec enim is es, non es tu, is, quem forma tua declarat, quem declarat figura tua. Tu non es quod est corpus tuus tuum mostrat, indicat. No. Tu es aliquid amplius, maius. Quisque est is mens cuiusque, est mens, quae efficit ut simus quisimus. Is est quisque mens cuiusque. Mens, est cunius cuiusque identitas ut ea dicam. Quisque. Non ea figura quae potes digito demonstrari. Ergo non est corpus, sed est mens. Sive animus, quae efficit ut simus qui simus. Unus Ida. quisque nostrum est ea mens quam habet. Dum te igitur, Deum igitur te scito esse. Quid est scito? Hoc est imperativum. Ita. Sicut. Ergo sicut? Valeto. Valeto, amato, bene. Scito te esse Deum. Siquidem, quoniam, est Deus. Qui viget, qui sentit, qui meminit, qui providet, qui regit, et moderatur, et movet corpus. Hoc corpus, meum corpus, tuum corpus. Cui prepositus est? Sicut mens preposita est. Nostro corpori, sicut Deus princeps est prepositus huic mundo. Ita. Illa mens est aliquid divinum in nobis Iosia, dicit. Et ut mundum ex quadam parte mortalem ipse Deus eternus, sic fragile corpus animus sempiternus movet. Ergo, ut Deus Aeternus movet ex quadam parte ut ait non Ita. mundum mortale mi desta sicut Deus qui est aeternus mundum quodammodo mortalem movet ita sic eodem modo Animus sempiternus, id est immortalis,
Movet quid. Quid movet animus? Movet? Quid Aspetta. movet animus? Corpus. Movet corpus. Movet fragile corpus. Ergo tantum ad interrogata responde. Antequam ad scholam lingue grece eas. Quid est quod efficit ut simus qui simus? Animus. Animus. Esse animus mortalis anim immortalis. Immortalis est. Cur animus es immortalis? Quia Quod est? numquam solet mori. E cur nunc consolet mori, qui est immortalis. Sì, hoc sorales faciunt tantum ridico, dico, cur est immortalis, et cur non potest morire. Ambo. Ambo, ambo. Quia est aliquid divinum? Ad de causa dicit Scipio Africanus, precipit animum esse immortalem. Quia est aliquid divinum? Et Deus es immortalis. Ergo animus quoque immortalis est. Melius videbimus crass commodo demonstretur, quod ammodo, animi immortalitas. Sed, quid ergo est mortale in nobis? Quid est Animo. mortale? Aliquid mortale est, qui amo, eh? Ah, corpus. Ergo, animus est? Et corpus? Mortale. Et Diosias? Iosias corpus es mortale et animus immortale. Iosias Et his. corpore est mortalis, et Ita. animo, ablativus limitationis, est immortalis, sed est verberandus. Iosias est verberandus. Quo improbus est? No. Ita, interdum est improbus, ergo interdum est verberandus. Et cum te videro proxima occasione, te verberabo. Et cum me interrogaveris, cur me verberavisti, ego respondebo, tuscis. Sempre est causa quaedam, cur te, Tusis, cur verbera, cur verberandus, sis. respondebis tusis. Tuscis. Tu respondebis, ego tibi dicam, tuscis, Iosia. Et facis exercitium septimum, Bene. usque ad lineam quintam, ad sententiam quintam, Scribas. et Quaes. satis. Satis. Et sexto. Exercitium, sei sane. Sure. Virtue. Virtue. Mamma mia. Ti iscrivi. Bene. Ergo, Devi devo class. Ito ergo fortasse facilius est homae quod Ile bene potes pronunciare ita. ide pronuncia more britannico ergo Ita. Vot. est facilius sicut non Ver. in Ver. non more britannico habemus ver Ver. Ver. more britannicos ver. Virtue. Bah. Exercebo ego hoc Ah, vocabulum. sicut hoc. Quid in lingua latina facit nihil? Non est sic sonus. Lingua Ergo. latina. Ci. No, ego Litera. intelle, goc. Vi. Sicut hoc. Ciu. Ciu. Vi ciu. Vi ciu. E ciu. Ida, ciu. Ocumono. Sicut. Bene, ego deve posternuere, ut dicamo, come No. cavolo. Et. Et? Ver. Quid. Ver. Virtue. Ver. Virtue. Qui Ver. come in alia lingua ver. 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 Ita. E come Ver. sminu ver? Virtue. Virtue. Virtue.
Virtue, virtue, Virtue. It non virtue. bene. Virtue. Exercebo. Bene, virtue, virtue. Te class mi devo e ademora. Et Bene. faccio esercizio. Exercitium. It. Sì. Bene. Habeas bonam et pulcram scholam lingua grece. Bene, grazie per i mastibiago. Vale, scomodi te. Vale, sì, vale. Habes virtue.